Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ar tewriqt-agi n ddemma i d-ttawiɣ akka deg ubrid, dagi, deg tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda ad d-nawi f teqbuct n ddabex uḍar, ɣef snat trebbuyaɛ i ɣ-yeɛnan, parce que lǧiha-nneɣ, tin l'Olympique Bexbu akked la JS Ɛẓeẓga Iɛeẓẓugen, i yuraren ass-akini les 32èmes de finale. La JS Ɛẓeẓga nettat terbeḥ 5 yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n Tbessa, 5 yiswiyen ɣer ulac, donc qualifiée ɣer les 16èmes de finale. Ma d tarbaɛt n Bexbu, nettat di tama-s, terbeḥ, tewwi-d la qualification i Bni Temmu, anda i turar, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Tarbaɛt la JSK ur turar ara, normalement ad turar nettat akk d terbaɛt n CRB, les 32èmes de finale, meɛna timlilit tettuwexxer i tikkelt nniḍen. Donc, voilà, qualifiée la JS Ɛẓeẓga, qualifié l'Olympique Bexbu, ad sen-nini mebruk, félicitations, voilà. D ayen ara d-nini. Voilà, donc, d ayen kan ara d-nini pour le moment, ma la JSK, nettat akked CRB, ad d-ibin deg wussan i d-iteddun, i lweqt ara urarent. Ad d-nini kan, bien sûr, tuɣalin ɣer tilɣuɣa, ad d-nini ass n 10 furar, la JSK contre Magra. Ma d timlilit n wass wis 17 n tilɣuɣa, ad d-tili ass n 16 furar, 16 février. Donc, ad turar la JSK akked Paradou. Dinna di Paradou. Donc, en déplacement ara truḥ la JSK. Ma d Magra ad d-terzu ɣer dakini, donc le 10 février. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ulac, y a pas de direct ass-akini, ad wen-id-sɛeddiɣ kan, donc, lexbarat-akini, ad ten-id-teslem. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ar tufat. Ad wen-d-sekneɣ cwiya kan akka, cwiya akka temdint n Tizi Wezzu. Ad ḍewreɣ la caméra, xaṭer ur zmireɣ ara, meɛna ad tt-ḍewreɣ akkagi, voilà. Aql-aɣ deg tlemmast n temdint, aql-aɣ zdat square 1er novembre, حديقة أول نوفمبر. Voilà, c'est animé, hein, mazal elle est animée la ville, akka d-tettwalim, akka tettwalim, c'est animé. Leḥḥun yemdanen. Leḥḥun, leḥḥun, leḥḥun s tkeryas, leḥḥun, llan wid isehṛen dakini. Lkafi-akini, c'est un gargotier en même temps. Akka tettwalim dakini. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Ur tettut ara, xedmet j'aime, partagez la vidéo, xedmet des commentaires, xedmet-aɣ-d des observations, ma tebɣam, des critiques, mais des critiques constructives, mačči wid i d-yessexḍaren awal, yir awal, tidak ur ttɛeddayen ara, llan wid, aṭas i bloqué, wid i d-yeqqaren yir awal, i d-yessexṣaren yir awal, ur ten-sɛeddayeɣ ara nekkini. Je n'accepte pas travail-inu ad d-yesbin yir awal. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.